Jotono lamsok phio ani YouTube channel o, hwnkhe tini ni vlog hwnkhe bahai bahai norok nuknai, hwnkhe tei naitong di ani vlog je paya sak do, hakhe ang twma twma wngnai nuknai. Hai phano thumbnail rok nugwi norok sikhwna ani vlog bahai bahai wngnai hai de. Tabuk hwnkhe ang meeting thangnai hinwi lamoknai hatta ani manwi rok swijak kwbangma, hwnkhe ta lamokgwi norok phunuknai tor sogwi bahai bahai tei bwswk borok bang thung phunuknai nai tini ani vlog je paya sak. Satung tungmani naikhe mwkhang bahai khe mijil pai paikha. Tak thangwi tongo satung tungmani mobile mungsa nukya tani. Omo hai khe soi rw rwnai khata twlang thang hinwi jotono. Bachai tongo bathajak srasa. Omo twima thangwi ta lama. Satung tungmani naidi. Bahai bo sati sata sa twi phaiya. BO office sok twtwi taha. Hei, o jaga o BO office. Ang khe kisa bathak tongo, tini self help meeting bo tongo, hwnkhe BO meeting bo tongo, hwnkhe ba o jaga bathagwi kisa kok rok salai tongha, hwnkhe late wngkha ta kisa. O borok rok phaibaijak chol doro. BO office chini. Tabuk hwnkhe aro thangwi phaiwi nogo sokphaila, nogo sokphaiwi mui ma songnai ta hwnkhe ang pura phunuknai mani phunukmaliya norokno. Hinkhe hi baba miya phaimani hinkhe chini wa no haiphano wa bani miya ta kwkhama jat hinkhe bono chakhwi songdi hinwi rw kwlangjak hi. Hakhe twi maha hamjak langma paikha taklani ma chanai ha chakhwi. O waisa pura ang bwdwi phunukdi tei kaisa ani vlog o tongo miya mui songwi chamani bobo thok ha aswk doro khe omo khe chakhwi songsinai. Tabuk hinkhe miya chakhwi mo hani naiphang bai miya khe chakhwi mo mansi mai okhilangmani miya chakhwi songjak, wow. Tini lwngka khe mui thoknai kha. Chanai ha achuk phaigra ha. Sob miya taklani ma chakha, miya chakhwi first time. Chamri rok rojak, laiphang bai, laiphang kisa khe rojak ta. Miya chakhwi songmani se dahai mai songwi paisio. Chai nagrani tabuk. Mui bo thoklangmani sta sasti kammo. Jotono sarik kaham haino hai tabuk hwnkhe sarik wngkha ang miya chakhwi rok bai mai chai phi handi por mai chajak hinkhe ba sarik o songphano mai khulangmani hinkhe ba chai phi hamta hinkhe tini ni vlog hinkhe ani aswk wngsinai jotono bye bye.